Mantap, bro. Assalamualaikum sobat mancing. Sekarang saya sedang berada di spot andalan saya ya, seperti biasanya. Tapi waktu udah sore nih. Udah jam 4. Kepleset. Udah jam 4. Kita punya waktu 1,5 jam. Siapa tahu dalam 1,5 jam kita dapat banyak. Oke coy, bagaimana keseruannya? Ikuti terus dan jangan lewatkan. Dan bagi anda yang baru bergabung, silahkan subscribe dulu, karena subscribe itu gratis. Oke coy, ikuti terus.
Brother, umpannya udah habis nih. Oh, tinggal plastiknya doang. Wah, tagihan hari sudah mulai gelap nih, sudah mau maghrib kayaknya. Lumayan. Hah. Tidak akan habis untuk satu kali makan malam. Oke, guys. Terus perjalanan saya. Jangan lewatkan keseruannya dan jangan lupa like, share, subscribe. Itu yang penting karena subscribe gratis. Sore. Yuk kita pulang. Wassalam.